Baqweqwele amapolisa ase-Hillbrow lamaqela asixhenxe ezokubika okokuba noko ngoku bayatsarhwa kusoloko benyokonyelwa ngemali ngabantu bombutho we-ANC kweli bhunga lomasipala ombaxa waseGauteng. Phakathi kwawo yi-DA, Action SA, FF Plus, Patriotic Alliance, IFP, ACDP neCope. Oku kaloku kuze emveni kokokuba uVasco da Gama ngusomlomo webhunga ethiwe ngqiniba kuloo ndawo. That in South Africa we cannot have a situation where, parties are campaigning to then say we are not going to be working with these people, but then they are able to then work with them through being bought. Ukanti ke iCope izikhwebule kwisenzo soceba wabo uColleen Makhubele ngolwesine. What Colleen Makhubele have done on Thursday was not a mandate from the Congress of the People. Ngaxeshanye Action SA ikhabele kude izityholo ezisuka kuceba weCope uColleen Makhubela ngelithi baqhubela phambili nokucenga usolalaphi kwi-DA. We want to make it clear that no amount of money is going to buy power for the ANC to come back in the city of Johannesburg. Yona iPatriotic Alliance ingqinile okokuba abanye boceba baye banunuswa ngemali iANC kwibhunga kwiveke ephelileyo. We have lists of things that they've done. Even we were approached in every way possible. And we need to tell the ANC and those aligned with them in the city and across these metros in Gauteng that there's no reason why you can't govern, but then do it in a democratic way. Ayifumanekanga iANC kuba iphefumle. Dingu Abongile Dumako. Kwindaba ze SABC eGauteng.